Di sebuah hutan yang hijau dan tenang, ada sebuah jalan kecil. Jalan itu bernama Jalan Setapak. Jalannya tidak lebar, jalannya tidak ramai. Di kanan kiri jalan, ada rumput hijau, ada bunga kecil berwarna kuning, ada daun-daun yang jatuh pelan ke tanah. Di jalan setapak itu, hiduplah seekor kura-kura kecil. Namanya Toti. Toti adalah kura-kura yang penang. Toti juga tekun. Ia tidak pernah terburu-buru. Ia tidak suka berlari. Ia suka berjalan pelan, satu langkah demi satu langkah. Setiap pagi, Toti keluar dari rumah kecilnya. Rumah Toti ada di dekat jalan setapak. Rumahnya sederhana. Rumahnya aman. Di depan rumah, ada batu besar yang hangat. Pagi itu, matahari bersinar lembut. Angin berhembus pelan. Toti membuka matanya. Ia tersenyum kecil. Toti berkata di dalam hatinya, "Hari ini hari yang baik." Toti lalu berjalan ke jalan setapak. Langkahnya pelan. Tap, tap, tap. Pelan tapi pasti. Tiba-tiba, Toti melihat sesuatu di tanah. Itu adalah sebuah daun besar. Di atas daun itu, ada undangan pesta hutan. Undangan itu berwarna cerah. Ada gambar bunga, ada gambar buah, ada gambar lampu kecil. Toti membaca pelan-pelan. Hari ini akan ada pesta hutan. Pesta dimulai saat matahari hampir turun. Toti tersenyum lagi. Ia senang. Ia ingin datang ke pesta hutan. Pesta hutan ada di ujung jalan setapak. Jalannya cukup jauh. Bagi Toti, jaraknya terasa panjang. Toti berpikir sejenak. Ia tidak panik. Ia tidak takut terlambat. Toti berkata di dalam hatinya, "Aku pelan, tapi aku tidak akan berhenti." Toti mulai berjalan. Langkahnya kecil, langkahnya tenang. Di jalan setapak, Toti melihat rumput bergoyang. Ia melihat kupu-kupu terbang. Ia melihat semut berjalan cepat. Semut-semut itu berlari. Mereka cepat sekali. Toti tetap berjalan pelan. Toti tidak iri. Toti tidak ingin cepat. Toti percaya pada langkahnya sendiri. Setiap langkah Toti penuh kesabaran. Satu langkah, lalu satu langkah lagi. Waktu terus berjalan. Matahari naik perlahan. Bayangan pohon berubah arah. Toti masih di jalan setapak. Ia tidak berhenti. Ia tidak duduk. Ia terus berjalan. Toti merasa lelah sedikit, tapi ia tetap tenang. Ia menarik napas pelan. Toti berkata di dalam hati, "Aku pelan, tapi aku terus maju." Jalan setapak masih panjang. Pesta hutan masih jauh. Namun Toti tidak menyerah. Dengan hati sabar dan langkah tekun, Toti terus berjalan menuju pesta hutan. Perjalanan Toti baru saja dimulai. Toti terus berjalan di jalan setapak. Langkahnya tetap pelan. Tap, tap, tap. Matahari sekarang lebih tinggi. Cahayanya hangat. Tanah terasa lembut di kaki Toti. Di kanan jalan, Toti melihat pohon besar. Di bawah pohon itu, ada bayangan yang sejuk. Bayangan itu terlihat nyaman. Toti berhenti sebentar. Ia melihat bayangan pohon. Ia merasa ingin duduk. Toti berkata pelan di dalam hatinya, "Bayangan itu enak. Aku bisa istirahat sebentar." Namun, Toti berpikir lagi. Ia ingat tujuan perjalanannya. Ia ingin sampai ke pesta hutan tepat waktu. Toti menarik napas pelan. Ia tersenyum kecil. Lalu, ia berkata pada dirinya sendiri, "Aku boleh lelah, tapi aku tidak akan berhenti lama." Toti tidak duduk. Ia melangkah lagi. Tap, tap, tap. Tak lama kemudian, datanglah seekor kelinci. Kelinci itu melompat-lompat. Gerakannya cepat. Kelinci melihat Toti.
Ia tertawa kecil. "Halo Toti, kamu masih berjalan?" kata kelinci. Toti menoleh pelan. "Iya," jawab Toti dengan suara lembut. Kelinci berkata lagi, "Jalannya masih jauh. Kenapa kamu tidak berhenti dulu? Atau tidur sebentar?" Toti mendengarkan. Ia tidak marah. Ia tetap tenang. Toti menjawab pelan, "Aku berjalan pelan, tapi aku terus berjalan." Kelinci mengangkat bahu. "Kalau aku akan berlari cepat," kata kelinci. Lalu kelinci melompat pergi. Toti melihat kelinci menjauh. Ia tidak cemburu. Ia tidak sedih. Toti berkata di dalam hati, "Setiap hewan punya caranya sendiri." Toti melanjutkan perjalanan. Langkah kecilnya tetap sama, tidak cepat, tidak berhenti. Di jalan setapak, Toti melihat bunga-bunga. Ada bunga merah, ada bunga biru. Baunya harum. Bunga itu seperti memanggil, "Ayo, berhenti sebentar." Seakan-akan begitu. Toti tersenyum. Ia melihat bunga dengan senang, tapi kakinya tetap bergerak. Tap, tap, tap. Toti merasa haus sedikit. Ia minum air dari botol kecilnya. Ia minum sambil berdiri. Ia tidak duduk. Setelah minum, Toti berjalan lagi. Ia tidak lupa tujuannya. Waktu terus berjalan. Matahari mulai sedikit turun. Bayangan makin panjang. Toti masih di jalan setapak. Ia belum sampai, namun ia sudah berjalan jauh. Toti berkata di dalam hati, "Aku pelan, aku sabar, aku tidak berhenti." Dengan hati yang tenang dan langkah yang tekun, Toti terus berjalan menuju pesta hutan. Langkah Toti masih terdengar di jalan setapak. Tap, tap, tap. Langit yang tadinya cerah mulai berubah. Awan putih bergerak pelan. Beberapa awan menjadi abu-abu muda. Toti menengadah. Ia melihat langit dengan mata tenang. Sepertinya akan hujan, pikir Toti. Tak lama kemudian, tetes air pertama jatuh ke tanah. Plik. Lalu satu lagi. Plik. Hujan turun pelan. Bukan hujan besar, hanya hujan kecil yang lembut. Daun-daun bergetar. Tanah mulai basah. Jalan setapak menjadi sedikit licin. Toti berhenti sejenak. Ia melihat sekeliling. Di dekat jalan ada jamur besar. Jamur itu lebar seperti payung. Di bawahnya tampak kering. Toti berjalan ke bawah jamur. Ia berdiri di sana. Hujan tidak mengenai tempurungnya. Toti tidak merasa kesal. Ia tidak mengeluh. Ia berkata pelan di dalam hati, "Hujan juga bagian dari perjalanan." Hujan turun sebentar. Tes, tes, tes. Toti menunggu dengan sabar. Ia tidak gelisah. Ia tidak memaksa berjalan di tanah licin. Saat menunggu, Toti mendengar suara kecil. Tuk, tuk, tuk. Toti menoleh. Di dekat jamur ada seekor siput. Siput itu berjalan sangat pelan. Lebih pelan dari Toti. "Halo?" kata siput dengan suara lembut. "Halo?" jawab Toti. "Kamu juga ke pesta hutan?" tanya siput. "Iya," jawab Toti. Siput tersenyum kecil. "Aku juga, tapi aku sangat lambat." Toti tersenyum kembali. "Aku juga pelan," katanya. Siput terlihat senang. "Kita tidak perlu cepat," kata siput. "Yang penting kita terus jalan." Toti mengangguk pelan. Ia merasa hangat di dalam hati. Hujan mulai berhenti. Awan bergerak pergi. Langit kembali terang. Tetes air jatuh dari daun. Plok, plok. Toti keluar dari bawah jamur. Tanah masih basah, tapi tidak licin lagi. "Terima kasih sudah menunggu bersama," kata siput. "Sama-sama," jawab Toti. Mereka berjalan bersama sebentar. 2 langkah kecil,
Dua hati yang sabar. Tak lama kemudian, jalan mereka berpisah. Siput ke arah sungai kecil. Toti tetap di jalan setapak. "Semoga kita sampai," kata Siput. "Pasti," jawab Toti pelan. Toti melanjutkan perjalanan. Tap, tap, tap. Hatinya terasa lebih kuat. Ia belajar bahwa menunggu juga bagian dari kesabaran. Matahari sudah mulai condong. Cahayanya tidak seterang pagi. Angin bertiup lebih sejuk. Toti masih berjalan. Langkahnya sama, pelan dan tenang. Namun tubuh Toti mulai terasa berat. Kakinya pegal, lehernya lelah. Toti berhenti sejenak. Ia menunduk. "Aku lelah," katanya di dalam hati. Jalan setapak masih ada di depan. Belum terlihat tempat pesta. Toti menghela napas. Ia tidak menangis, tapi hatinya terasa berat. "Aku sudah berjalan lama," pikirnya. "Aku masih belum sampai." Untuk pertama kalinya, Toti merasa ragu. Ia melihat ke samping. Ada batu besar. Batu itu datar dan nyaman. Toti mendekat. Ia naik perlahan. Ia duduk. Toti tidak tidur. Ia hanya duduk diam. Angin menyentuh wajahnya. Daun jatuh perlahan. Toti memejamkan mata sebentar. "Apa aku bisa sampai?" pikirnya. Lalu ia ingat pagi tadi. Ia ingat undangan pesta. Ia ingat senyumnya sendiri. Toti membuka mata. "Aku memang pelan," katanya pelan. "Tapi aku tidak pernah berhenti lama." Ia turun dari batu. Ia berdiri tegak. Langkah pertamanya terasa berat, tapi langkah kedua terasa lebih ringan. Tap, tap, tap. Sedikit demi sedikit, Toti berjalan lagi. Di kejauhan, ia mendengar suara musik kecil. Bukan jelas, tapi ada irama lembut. Hati Toti bergetar. Itu suara pesta, pikirnya. Semangat kecil tumbuh di hatinya. Bukan semangat yang terburu-buru, tapi semangat yang tenang. Toti tidak mempercepat langkah. Ia tetap sama. Namun sekarang, setiap langkah terasa penuh harapan. Jalan setapak mulai melebar. Rumput di kanan kiri semakin rapi. Lampu-lampu kecil tergantung di dahan pohon. Toti tersenyum. Ia tahu ia sudah dekat. Di depan, ia melihat beberapa hewan. Ada burung kecil, ada landak, ada rusa. Mereka semua berjalan ke arah yang sama. "Halo Toti," suara kelinci terdengar. Kelinci yang tadi kini berdiri di dekat pohon. Ia terlihat sedikit terengah. "Kamu sampai juga," kata kelinci. Toti mengangguk pelan. "Iya, kamu lama sekali," kata kelinci. "Tapi kamu benar, aku sempat berhenti dan tertidur." Toti tidak menertawakan. Ia hanya tersenyum. Tak lama, siput dari tadi muncul. Ia sangat pelan, tapi ia tersenyum bangga. "Aku hampir sampai," kata siput. "Hebat," kata Toti. Semua hewan berkumpul. Tidak ada yang saling mengejek. Tidak ada yang terburu-buru. Mereka berjalan bersama menuju cahaya. Lapangan hutan terbuka di depan mereka. Lampu-lampu kecil bersinar hangat. Meja penuh buah dan bunga. Musik lembut mengalun. Semua hewan tersenyum. Toti melangkah masuk. Ia sampai. Tidak paling cepat, tidak paling awal, tapi tepat waktu. Toti merasa damai.
Ia duduk di dekat pohon. Ia menikmati buah segar. Ia mendengar tawa. Kelinci duduk di sampingnya. Siput juga ada. "Kita sampai," kata siput. "Iya," jawab Toti. Toti menatap langit. Bintang mulai muncul. Ia berkata di dalam hati, "Aku pelan, aku sabar, dan aku sampai." Pesta hutan berlangsung hangat. Tidak ada yang terburu-buru. Semua menikmati saat itu. Dan Toti, kura-kura kecil yang sabar, tersenyum tenang.